Kolega sira hotu, hasoru malu fali ho ha'u, Rio Soares, iha kanál badak ida-ne'e. Ohin iha vídeo ne'e ha'u koko atu fó klarifikasaun, no mós ha'u-nia hanoin pesoál ba vídeo rua ne'ebé maka ita-nia maun-alin timoroan estudante rai-laran iha Timor manifesta ona kontra governu, Ministériu Edukasaun Superiór atu hato'o sira-nia ezijénsia kona-ba halakon propinas ba iha COVID-19 ida-ne'e. Ida-ne'e la'ós krítika ida ne'ebé maka atu hamonu ou krítika ida ne'ebé mak dehan katak manifestasaun ne'e la di'ak, buat sira-ne'e, maibé hanesan atu ajusta de'it, aumenta de'it informasaun ne'ebé maka karik la temi iha orasaun husi alin na'in-rua ne'ebé halo ona vídeo ida-ne'e. Atu labele haluha no konsidera katak iha duni irrelevánsia husi orasaun ne'ebé mak hato'o tiha ona ba ita-boot sira-nia ezijénsia ba iha governu. Tuir ha'u-nia hanoin, manifestasaun ne'ebé mak estudante timoroan rai-laran halo ne'e di'ak tebes. Tanba sá mak ha'u dehan ida-ne'e di'ak? Razaun tanba iha Konstituisaun RDTL, iha artigu 42, ko'alia kona-ba liberdade reuniaun no manifestasaun, iha pontu segundu ko'alia katak rekoñese ema hotu-hotu nia direitu ba manifestasaun. Ne'e signifika katak ema hotu-hotu iha Timor, povu hotu-hotu iha Timor, iha direitu atu hato'o nia manifestasaun. Iha kazu ida-ne'e estudante rai-laran hato'o duni sira-nia ezijénsia. Ba ha'u ida-ne'e pesoalmente ida-ne'e di'ak. Mai ita bá oin liu atu ko'alia kona-ba manifestasaun. Saida mak manifestasaun? Manifestasaun tuir matenek-na'in sira iha rua. Primeiru maka deklarasaun protesta ne'ebé mak ema halo ho kuantidade ema barak, ema lubun boot ida. Segundu, manifestasaun mak hatudu, demonstra buat ida ba ema sira seluk hodi haree. Tanba sá mak manifestasaun ne'e bele mosu? Tuir matenek-na'in, iha buat tolu ne'ebé mak halo manifestasaun ne'e mosu. Primeiru maka injustisa sosiál. Segundu, ideia ne'ebé mak la han malu. I terseiru mak povu ninia aspirasaun ne'ebé maka seidauk iha resposta. Pontu tolu ida-ne'e mak hanesan razaun tanba sá mak manifestasaun ne'e mosu. Entaun, agora daudaun ita bá asiste vídeo rua ne'ebé maka ita-nia maluk estudante timoroan sira halo ona kontra governu. Vídeo primeiru. Povu tomak hakilar tanba terus ba COVID-19 ida-ne'e. Será que ne'e governu sira-nia oan sira ne'ebé mak iha rai-li'ur ne'e terus hotu hanesan ita? Maluk sira, ne'e lae. Iha vídeo primeiru ida-ne'e ha'u-nia hanoin atu aumenta de'it informasaun primeiru. Alin feto ida-ne'e ko'alia kona-ba povu tomak terus hakilar ba COVID-19. Ha'u sente liafuan ida-ne'e klaru ke ema hotu iha mundu rai-klaran kona-ba pandemia COVID-19 ida-ne'e ema hotu terus. Tantu nia riku nia oan, tantu nia ai-leba nia oan, tantu nia governu nia oan, tantu nia estudante rai-laran, tantu nia estudante rai-li'ur, ema hotu iha presaun. No ba ida-ne'e ha'u aseita alin feto ne'e ninia hanoin. Maibé, iha statement tuirmai ne'ebé mak dehan, governu nia oan sira iha estranjeiru la terus hanesan ita ai-leba nia oan. Ha'u sente katak ida-ne'e liafuan ne'ebé maka lae buat ida, espresaun ida, maibé tanba la kondiz ho realidade, entaun ha'u koko atu fó informasaun di'ak ida. Alin feto ne'e ko'alia tiha ona katak povu hotu-hotu terus hakilar. Signifika katak povu ne'e ita hotu. Maibé ba segundu ko'alia katak governu nia oan sira la terus. Signifika katak sira de'it mak terus. Entaun, la kondiz ho liafuan primeiru i segundu. I depois atu ko'alia fali katak governu nia oan tantu oinsá mós hotu-hotu terus. Hotu-hotu terus ba presaun. Tanba COVID-19 ida-ne'e la haree ba ita-boot riku nia oan, ou kiak nia oan, ai-leba nia oan, ou governu nia oan. Situasaun ida-ne'e fó presaun ba ema hotu-hotu, ema hotu ta'uk. Ha'u komprende, ho pesoalmente ha'u dehan katak ita hotu-hotu iha presaun hanesan. Fó hatene mós katak iha estranjeiru la'ós de'it governu nia oan sira. Iha mós povu ai-leba nia oan sira ne'ebé mak iha ne'e. Ha'u sente katak liafuan governu nia oan sira ne'e loos ona, maibé ha'u aumenta de'it atu konsidera katak iha ne'e iha povu hotu, iha sosiedade hotu, tantu aas, tantu badak, tantu ki'ik, tantu boot, iha ne'e hotu kedas. Tanba COVID-19 ne'e afeta ba ema hotu. Ha'u sente katak alin nia orasaun presiza atu foka liután ba objetivu ida, hanesan ohin ha'u dehan tiha ona. Se alin feto ida-ne'e ko'alia kona-ba propinas tanba surtu COVID-19 ida-ne'e, entaun mai ita fila ba kotuk tanba sá maka timoroan iha estranjeiru sei hela, i tanba sá maka to'o simu subsídiu ida-ne'e. Iha fulan Marsu 2020, ita hotu hatene, mundu tomak hatene katak iha transmisaun COVID-19 ne'ebé mak lalais liu iha mundu, liuliu iha nasaun viziñu ne'ebé afeta ba ita-nia rai doben Timor Lorosa'e, Timor-Leste. Entaun, hanesan informasaun ha'u hakarak dehan katak, husi fontes balu dehan katak, iha nasaun viziñu Indonézia, por volta de 4000 estudantes ne'ebé maka espalla iha territóriu tomak iha Indonézia ne'ebá. Maibé, husi fontes ida-ne'e, 50% husi 4000 ida-ne'e fila ona ba Timor, tanba razaun iha presaun, ta'uk transmisaun ida-ne'e lalais liu, entaun sira iha inisiativa atu fila. Maibé, 50% seluk hela iha Indonézia, iha rai viziñu, iha fatin ne'ebé maka surtu COVID-19 ida-ne'e lalais liu. Razaun tanba sá mak sira hela, kuandu ami halo reuniaun ida-ne'e, iha razaun ida rua ka tolu ne'ebé mak kobre. Primeiru, ko'alia kona-ba la iha orsamentu atu fila. Segundu, tanba kolega balu, estudante timoroan iha rai-liur balu, iha ona iha sira-nia anu finál, finalista. Hanesan mós ha'u, inklui mós ha'u, ha'u labele fila, tanba ha'u nu'udar finalista, ha'u presiza mantein iha fatin atu bele halo hotu ha'u-nia estudu ne'e lalais. Maibé iha dia 13 de abril 2020, mai ona karta ida husi embaixada, ne'ebé mak karta ne'e mai husi governu sentrál. Iha ne'ebá pontu balu ne'ebé dehan katak, avizu ba timoroan hotu-hotu iha diáspora, iha rai-liur, atu mantein iha fatin, labele desloka ba ona Timor. Entaun, nu'udar estudante, nu'udar timoroan, nu'udar povu, ami tuir orientasaun ida-ne'e. I husi ida-ne'e mak mosu buat ida naran fundu ba COVID-19 ba estudante iha rai-liur. Entaun, husi ida-ne'e governu deside nasaun 10 ne'ebé maka simu fundu ba COVID-19 ida-ne'e. Estadus Unidus Amérika, Brazíl, Vietnam, Tailándia, Filipina, Malázia, Austrália, Portugál, Índia, no ikus liu maka Indonézia. Tanba ha'u eskola iha Indonézia, ha'u koko atu fó de'it informasaun ba Indonézia. Depois de rekollimentu dadus ba estudante, hetan 1777 estudantes ne'ebé estuda iha nasaun viziñu ne'ebé hela tanba situasaun COVID-19 ida-ne'e. Maibé, atu fó hatene mós katak, husi 1777 ida-ne'e, 211 maka la simu fundu ida-ne'e. Razaun tanba konsideradu nu'udar bolseiru. Maibé ba ita-boot sira-nia informasaun, ba kolega sira-nia informasaun katak tipu bolseiru iha Indonézia la hanesan. Ha'u bele fó hato'o esperiénsia katak tipu A ne'e signifika katak universidade selu 100%, ita la selu buat ida. Tipu B, 50% selu husi universidade i 50% selu husi ita-nia an rasik. Tipu C maka 75 selu husi ita i 25 selu husi universidade. I tipu D mak 100% selu husi ita i universidade halo inskrisaun de'it. Entaun, esplikasaun ida-ne'e nia valór saida? Ne'e atu dehan de'it katak ba orasaun ne'ebé mak alin feto ne'e halo ona, atu mós konsidera katak la'ós ema hotu-hotu iha ne'e ne'e moris la terus. Maske nia governu nia oan, maske nia ai-leba nia oan iha rai-li'ur, terus hotu. Só ke ami presiza atu nonook de'it, tanba ita hatene katak situasaun hotu-hotu fó presaun ba ema hotu, liuliu ba ita-nia rai doben Timor, ne'ebé mak ema sira seluk karik presiza liu. Se karik ami la hetan, la iha buat ida, ita bele esforsu ita-nia an. Entaun signifika katak tenke konsidera mós liafuan ida-ne'e, atu labele diskrimina mós sira seluk ne'ebé mak maske nia iha númeru ne'ebé ki'ik liu. Ita bá iha vídeo segundu kona-ba ita-nia alin mane ne'ebé mak fó ninia orasaun. Ita hatene ona katak estudante na'in bolseiru ne'ebé mak aprende iha estranjeiru, ne'e la'ós povu ai-leba nia oan, la'ós povu agrikultór nia oan, la'ós kiak sidade sira-nia oan. Ne'e ema ne'ebé mak iha podér polítiku, ideolójiku, ema ne'ebé mak Hanesan alin mane ne'ebé ko'alia ho konfidénsia tebetebes, presiza mós atu ke'e tan fali dadus ne'ebé mak relevánsia ba ita-boot sira-nia ezijénsia. Atu labele halai sees husi tópiku, tema ne'ebé mak ita-boot sira lori ba governu. Hanesan ohin ha'u dehan katak manifestasaun ne'e atu ezije aspirasaun ne'ebé mak seidauk fó resposta. La'ós atu kritika fali kolega sira seluk. Se ita halo nune'e, ita kria ona konflitu entre estudantes, entre pesoál akadémika, ne'ebé mak signifika katak estudante rai-li'ur, estudante rai-laran. Ha'u-nia hanoin katak tantu nia ai-leba nia oan, tantu nia povu baibain nia oan, tantu nia governu nia oan, tantu nia estudante estranjeiru, tantu nia estudante rai-laran, objetivu mak ida de'it, ita atu koko iha futuru fó kontribuisaun ki'ikoan ba ita-nia rai doben. Atu nune'e ita-nia rai doben ida-ne'e bele ba oin di'ak liután. Tanba de'it ba liafuan ne'ebé maka ida-ne'e ita bele harii konflitu ba malu. Ha'u sente dehan ita atu fó suporta ba malu. Tantu rai-laran, tantu rai-li'ur, ita hotu-hotu eskola, ita hotu-hotu buka profisionalizmu ida atu bele kaer liman hamutuk harii Timor ida de'it. Se karik ami iha ne'e ko'alia sala, ita-boot sira iha ne'ebá ko'alia sala, ita fó hanoin ba malu. Husi liafuan ne'ebé mak fó konfortu ba malu, la presiza atu insulta malu. Liafuan insulta ida-ne'e sei la dezenvolve ita-nia karakter nu'udar estudante, tantu rai-li'ur mós tantu iha rai-laran. Tanba ne'e mak ami hotu-hotu iha ne'e suporta tebetebes ita-boot sira-nia ezijénsia ba governu. Bele hato'o, ami la taka buat ida. Governu la fó buat hotu-hotu de'it ba ami. Mas ezijénsia ida-ne'e presiza hato'o para sira rona. Labele konsidera buat hotu-hotu sai hanesan konflitu ne'ebé mak entre ita estudante. Agora se ita hirus malu tan de'it buat ki'ikoan ida, sá tan ita hamriik hamutuk atu bele harii nasaun Timor ne'e ba oin? Aban-bainrua se ita hetan ona ita-nia objetivu profisionalizmu nu'udar ema ne'ebé mak gradua husi instituisaun boot ida. Ita-nia responsabilidade maka atu bele kaer liman hamutuk ba oin, haree ba kores, ba povu nia oan, ba ai-leba nia oan, ba governu nia oan, ita hotu mesak timoroan hotu. Husi parte pesoál no individuál, hato'o tiha ona ha'u-nia hanoin katak ida-ne'e la'ós krítika, ida-ne'e la'ós dehan manifestasaun ne'e sala, maibé informasaun balu ne'ebé mak la iha, la kondiz ho orasaun ne'ebé mak ita-nia feton no mós ita-nia maun ne'e halo tiha ona, atu konsidera katak la'ós buat ne'ebé mak ko'alia ne'e loos. Maibé mós iha haksumik, iha povu barak nia leet, iha estudante nia leet, iha ema ne'ebé mak terus, estudante ne'ebé mak terus, la'ós moris di'ak hotu iha ne'e. Mai ita hamutuk timoroan, estudante estranjeiru, estudante rai-laran, atu hamriik hamutuk nu'udar Timor ida de'it ba futuru Timor nian ne'ebé mak di'ak liu ba ita hotu. Obrigadu barak ba kolega sira ninia tempu ba haree asiste ida-ne'e. Se karik ha'u-nia liafuan ne'ebé mak sala, ou la tuir buat ne'ebé maka ita-boot sira hanoin, karik ha'u husu deskulpa.